Horlama sanıldığının aksine basit bir problem değildir. Özellikle sürekli horlayan hastalar gece uykusuna tam dalamaz, derin uykuya geçemez. Beynimiz vücudun dinlenmesini sağlayamaz. Dolayısıyla sürekli horlayan hastalarda sabahleyin geç kalkma, yorgunluk, gün boyu uyuklama, dikkat bozukluğu, unutkanlık, bir şey yapma isteği ortadan kalkar. Dolayısıyla mutlaka çözümlenmesi gereken bir sorundur. Eğer horlama uyku apnesi dediğimiz, yani uykuda nefes durmasıyla beraber de seyrediyorsa sorun çok daha büyüktür. Horlama basit de görünse de mutlaka tedavi edilmesi gereken bir sorundur. Eğer uyku apnesiyle beraber de oluyorsa mutlaka bir uyku testi yapılması gereklidir. Bu yapılan testle uyku sırasında kandaki oksijen düzeyi, apne süresi, horlamanın nereden kaynaklandığı anlaşılabilir. Dolayısıyla horlamayla beraber uyku apnesi olan hastalar bu testi, yani uyku testini, polisomnografi testini yaptırması gereklidir.